Thobela ke a go lotšha, ke kgolofela gore ka moka re hlwele gabotse. Ke re hlwele ka gore thutwana ya rena e thoma šetše letšatši le ya go dikela, ke gore kgatišo ye ya rena ya lekgono re ithomile letšatši le diketše. A re ithute ka maina a diphoofolo, re lebeletše diphoofolo tša gae le diphoofolo tša nageng. Mo ke šomišitše maleme a mabedi, ke šomišitše Sepedi ka šomiša Seesimane. A re thome ka diphoofolo tša gae, ge re tloga gae ke gona re tla thoma ra leba Sekgwa. Ya mathomo ke thomile ka mpša, ka Seesimane e le go dog, katse, cat, kgogo, chicken, kgomo, cow, molatlhaleboya, donkey, pere, horse, legotlo. O gopole gore re na le mehuta ya magotlo, le le teileng ka go felana ga bjale ke tadi, ke mohuta wa legotlo. Kolobe, pig. Tša nageng, wild animals, re na le tau, lion, nare, buffalo. Ra ba le kgokong, ke wild beast. Ra ba le phuthi, ka Seesimane springbok, nkwe, leopard, mmutla goba mabutle, rabbit. Ra ba le tšhwene, mo re lebeletše ya gabo, ke monkey, e la e kgolo e gantši ba ratago go e bapatša mo moving ya di-King Kong, ke roto, fela mo re bolela ka ya gabo ke monkey. Tšhukudu, ke rhino, pitsi, ke zebra ka mebalabala, tlou ka mmogo, elephant. Kolobe ke mehuta e mebedi, re na le ya gae ra ba re ya lešoka ka Seesimane ke warthog. Thutla ke ya molala o motelele, ke giraffe. Khudu, o gopole gore khudu ba re ga ya latlha legapi, khudu ke ya go ba le legapi ka mo godimo, ke tortoise. Noko ya mebetlwa, ke porcupine. Phiri, ka segagešo ba tla re motho o tšere ke phiri, phiri ke hyena. A re lebelele tša ka metsing, tšona re na le kwena, ke crocodile ka Seesimane. Ra ba le kubu, ke hippopotamus ka Seesimane. Ra ba le hlapi, ke fish. Segwagwa ke frog. Ke go gopotša gore re na le mehuta ya digwagwa, se se tee se tla go kgopolo ya ka ke letlametlu. A ke go tlogelele le tšega lekgono, thutwana ye tlago ya diphoofolo re tla ba re lebeletše mehuta le maina, re tla ba re lebeletše dinonyana le digagabi. E tla o tlo be le nna ge re tlo ba re attenda, re tlo ba re duletše yona thutwana yewe ya digagabi le dinonyana. Gabjale boelela o ke thute diphoofolo tše, o tsebe gore na ka Seesimane ga ba re hippopotamus, ka Sepedi ba tla ba šupa eng. Ka nnete go sobetše, ka ge ke boletše ka re thutwana ya lekgono e thomile letšatši le diketše, ke yona ye e felela gona mo.